bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Lendi le 17 Mars 2025. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. SEYPEC i anonse ki'n fer en profi anviron 49 milyon dolar Ameriken, ki apepre 710 milyon roupi an 2024, e ki i pe al vann de son vye tanker pour aste de nouvo. Bazadye in apresye netwayaz bazar e lezot landrwa ki'n fer pandan wikenn. Lasosyasyon Sinwan ki responsab pour promouvwar lanmitye ant Lasin e bann pei atraver lemonn, enkli Sesel, i lo en vizit en semenn isi. Zot in al rann en vizit kourtwazi Vis Prezidan Ahmed Afif bomaten. Ansyen Prezidan Danny Faure i zwenn avek obzervater eleksyon lokal pour partaz son leksperyans konman sef misyon obzervater eleksyon pour Commonwealth dan plizyer pei. Mouvman Lavwa Seselwa in prezant bann mosyon ki zot anvi table dan Lasanble Nasyonal si zot reprezantan i ganny elekte pandan eleksyon an Septanm sa lannen. Sa ti pandan zot premye konferans zeneral. Nou vwar bann detay aprezan. SEYPEC in anons en profi anviron 49 milyon dolar Ameriken, ki anviron 710 milyon roupi Sesel pour lannen pase, e dir ki in pey gouvernman 250 milyon roupi toulezan pandan sa dernyen 4 an an form dividend. E enn bann pli gro lanons se ki gouvernman in aprouve pour sa lakonpannyen vann de son tanker e pour aste de nouvo. Merkredi le 2 Avril 2025, Seychelles Petroleum Company, ouswa SEYPEC, pou selebre son 40yenm laniverser depi ki en lakonpannyen. Avan 1985, se te lakonpannyen Shell ki ti fourni pei avek karbiran. Sef egzekitif sa lakonpannyen, Sarah Romain, i dir ki in annan bokou sikse okour bann lannen e ki dan plan imedya SEYPEC, se pour aste de nouvo tanker ki pou kontinyen anmenn reveni. SEYPEC la nou anvizaze pour nou rod nou de tanker e 2026 nou pe ganny sa de nouvo tanker e nou espere pour nou kapab vann sa de pli vye tanker. Nou ti'n met li lo plan pour nou vann li depi dernyen mwan lannen pase. Me anvi ki marse ti'n tonm en pti gin e nou pa ti pe satisfe avek bann pri ki ti pou annan lo marse, alor nou'n donn letan, nou'n espere. E la nou war pour dir marse pe amelyore e nou ava, petet dan bann mwan ki pe vini, nou ava kapab vwar lavant pour sa de tanker. Touzour konsernan sikse sa lakonpannyen, Madanm Romain in deklare ki SEYPEC in fer en profi anviron 29 milyon dolar Ameriken lannen pase e ki'n donn gouvernman 250 milyon roupi dan form dividends. Lakantite volim prodwi ki nou pe aste e ki nou pe revann i 303,929 tonn. E nou turnover, savedir lakantite larzan ki SEYPEC i anmase dan en lannen, i apepre 445 milyon dolar. E si nou met sa an roupi, i fer nou apepre 7 bilyon roupi, ki tonm apepre 70% bidze nou pei. OK? E profi provizyonnel ki SEYPEC in fer, son operating profit, i 49 milyon dolar lannen pase. E si nou regard profi avan taks avek dividend, avan ki nou pey dividend, i 29 milyon dolar. E ler ou regard nou assets ki nou annan, nou fixed assets, i lavaler 124 milyon dolar. Nou total assets, enkli tou nou bann stock, sa i 335 milyon dolar. E ler ou regard lakontribisyon ki nou fer anver gouvernman atraver taks ki nou peye, atraver taks ki nou ranmase lo fuel, ki nou redonn gouvernman, i 885 milyon roupi. E si ou azout sa avek dividend ki nou peye, 250 milyon roupi par lannen ki nou pe peye, nou vwar pour dir nou sot apepre 1 bilyon roupi ki nou pe rann gouvernman, kot nou pe kontribye anver lekonomi pei. E se sa akoz ki nou dir pour dir SEYPEC i en pilye dan nou lekonomi, akoz nou pe kontribye direkteman anver sa. Lannen pase, par egzanp, nou ankor pe sibvansyonn SPTC. Nou pa met okenn margin ler nou vann fuel avek SPTC. Nou ankor pe sibvansyonn pri LPG. Nou ankor pe sibvansyonn transportasyon karbiran ki al Praslin avek La Digue, akoz pri ki nou karbiran i ganny vann lo laponp Praslin avek La Digue i menm pri avek Mahé. marye, e alor SEYPEC pe sibvansyonn sa. Annefe, ler ou regard dan sa lannen 2024, nou sibvansyonn 66.6 milyon roupi. An se ki konsern selebrasyon 40 an SEYPEC, Director Corporate and Human Resources, Eunice Romain, i dir ki bokou zot aktivite i santre lo remersiman zot bann travayer e lakominote. Board in aprouv nou aktivite e nou annan en komite ki'n ganny set up avek diferan staff dan diferan departman. E main theme ki nou'n swazir se pour nou dir mersi e osi pour nou donn lakominote. Akoz si nou la ozordi gras a nou bann kliyan. Me prensipalman, lakonpannyen i rekonnet ki enn nou major asset se nou bann staff. Nou annan staff ki avek nou pour bokou lannen. Annefe, 18 staff i avek SEYPEC pour plis ki 30 an. E nou annan nou de staff partikilye ki'n avek SEYPEC depi o konmansman, e le 2 Avril zot ganny 40 an avek lakonpannyen. So, enn bann aktivite ki nou pe fer, se ki pour nou dir mersi tou sa bann staff, sa bann long service staff ki nou apel zot, me osi enn aktivite ki nou pe remersi lezot staff ki napa sa kantite letan avek lakonpannyen. Nou travay osi tre pros ek bokou partners, enkli bann minister, bann lekol, bann agencies, enkli bann dan lanvironnman, dan lasante, dan lakominote, pour nou konnen ki bann proze ki nou kapab asiste zot avek. E sa i pa zis pandan sa letan 40 an, me bann proze lonterm ki nou pou kontinyen travay avek zot. E nou partner kle se Lekol Eksepsyonnel ki SEYPEC in adopte pour en bon pe letan, e nou kontinyelman travay avek zot, e annan bann proze ki nou pe fer pandan sa levennman 40 an. SEYPEC pou anons son bann aktivite selebrasyon ofiramezir ki zot aprose. Bazardye e lezot manm piblik in apresye netwayaz bazar e lezot landrwa dan zalantour ki'n fer pandan wikenn. Zot swe i ki bann netwayaz parey i fer pli souvan. Bann bazardye i retourn travay apre netwayaz ki'n fer dan lavil ki enkli bazar pandan wikenn. Annou vwar en pe zot reaksyon. Partou, bann legim, partou, mon war li byen pour bomaten ler mon vin la. Mon war li oke, mon war li prop, byen annord. Osito ki sa, kontinyen ou met li prop konmsi, etan touris i vini war landrwa prop, war. Si tou le 6 mwan zot fer sa keksoz, dimoun i ava annan plis garanti ki zot keksoz ki zot vin aste, zot bann prodwi e bann servis ki nou pe donnen, i dan prop, lijyenn i lo standar. I pli prop ki labitid. Mon felisit zot, fer en bon travay. Kontinyen lo sa size, i a vin menm zafer tou lazournen. Pour mwan, mon war li bon. In fer lapropte. Lijyenn, se enportan dan lavi. Si toulezour i sal koumsa, tou dimoun pe vini pe gete. E menm i annan kliyan ki'n deza dir mwan, marse i pi. Alor, mon war li byen, zot ti devret fer li pli souvan, kanmenm tou le 2 mwan, tou le 3 mwan, depi lontan. Prezan bazar ti pou kontinyen maintain pli byen. Lo son kote, responsab bazar, Vincent Germain, i dir ki bazar i touzour pare pour kolabor avek diferan lazans pour benefis bazar, parey dan sa enn ka. Premyerman, letan mon'n vini bomaten, mazorite dimoun i dir ou zot apresye konmsi nou'n fer sa netwayaz, zot vreman happy. Zot osi tou parey la bomaten nou'n vini annan, zot pe profite akoz i annan delo kekfwa in tonm dan zot stall, zot pe sey rearanze pour tire, konmsi kanmenm i annan pti kantite delo in antre dan zot stall, zot menm zot pe organize pour fer sir pour dir zot landrwa i back on track normal. Sa netwayaz sa ti dan en kanpanny avek biro mer lavil, me selman nou, nou netwaye nou bazar toulezour, prensipalman dan Mardi, Zedi avek Sanmdi, nou annan pressure wash ki ganny fer, me selman pour li tous partou, parey ou annan ganny touse, pa fasil pour fer dan sa 3 zour, me selman kekfwa i annan ozordi fer en bout, lot zour ki sipoze fer, i kapab fer en lot bout. Nou pa kapab tous tou landrwa an menm enstan, akoz kantite manpower nou annan, kantite masin ki nou annan. Me weekend, parey ou'n kapab vwar, nou'n ganny nou en bon pe dimoun, SFRSA ki'n vini ek zot laponp, ek zot bann delo, Westea ki'n vini avek son pli gro masin ki annan ek laponp, tou sa bann zafer ki'n kapab ede. Even nou ti'n dir nou pou focus bazar zis Sanmdi, nou pa'n reisi kapab fer li zis Sanmdi, nou'n bezwen kontinyen li Dimans pour nou kapab fer en bon zafer. Savedir mon pou dir, pour nou kapab fer en netwayaz koumsa, si i pou toultan, i pou bezwen plis resours, definitivman larzan osi pou bezwen annan pour nou kapab fer ki dan nou bidze nou pa kit pour sa gro netwayaz koumsa. Responsab bazar pe demann manm piblik, konman bazardye, pour mentenir sa lapropte dan bazar, servi bin e pe enplor zot pour servi twalet piblik pour fer zot bezwen, me non pa obor bazar. Delegasyon Sinwan ki responsab pour promouvwar lanmitye ant Lasin e lezot pei dan lemonn, enkli Sesel, i dan pei an se moman. Zot isi pour en semenn. Zot vizit i an relasyon avek plizyer proze ki Sesel ek Lasin pe antreprann. Premye aktivite lo zot progranm ti en vizit kourtwazi kot Vis Prezidan Ahmed Afif ozordi bomaten, kot zot in diskit lo relasyon ant Sesel e Lasin. Anbasader Lasin isi, Lin Nan, i dir ki bann tel rankont o nivo i tre enportan akoz i ede pour gard sa bon relasyon ant le de pei. Morning, they had a very nice talk just now with VP, and they have discussed the history of our friendship and also in the future what we are planning to do. Yeah. So we are looking forward to have more delegations from China, and especially this, the Chinese Association for Friendship with Foreign Countries. They are a very important association in China, especially in charge of the culture and people-to-people exchanges with foreign countries. So I think their visit to Seychelles will further promote people-to-people exchanges between our two countries. Manm obzervater eleksyon lokal ki reprezant Lasosyasyon pour Drwa, Lenformasyon e Lademokrasi, ARID, e Citizen Democracy Watch Seychelles, CDWS, in ganny serten konsey e osi aprann en pe atraver leksperyans ansyen Prezidan Danny Faure konman responsab misyon Commonwealth pour eleksyon dan plizyer pei. Msye Faure in koz lo plizyer letap avan, pandan e apre eleksyon. Partisipan i dir ki sa sesyon pou ed zot pli byen desarz zot responsabilite dan zot misyon. Le 27 Septanm, it's their day. Se zour pour bann voter sa. Se son zour. Ou envit li pour li vin la. E les li vin la byen, trankilman. Se avek bi pour donn bann obzervater eleksyon lokal plis bagaz e konesans lo meyer fason pour delivre lo zot manda ki ansyen Prezidan Larepiblik Danny Faure in organiz sa sesyon. Sa se pour donn zot plis bagaz letan zot pe siperviz e obzerv deroulman avan, pandan e apre eleksyon. Sa rankont avek bann obzervater lokal i katriyenm ki ansyen Prezidan Faure in organize. In rankontre reprezantan medya, parti politik e responsab lafors lapolis. I annan en metod dan met sa ki ou pe obzerve devan bann lotorite. E mon advice se ki zanmen you go public. Mon konsey se ki ou al, ou tap sa laport, ki ou konnen sa bann dimoun ki deryer sa laport i responsab, e toultan ou al avek de dimoun. De dimoun, zanmen ou al ou tousel. E ler ou met ou bann konplent, i ganny rikorde. Tou dokimante. Ler obzervater enternasyonal i vin dan pei, ou libreman, ou annan ou tou sa erdtan. I kestyonn ou li. Pou kestyonn ou lo lalis voter, lo Media Commission, lo lapolis, ou donn li folder par folder. Koumsa. Konpran? E si ou al, si i annan en pwen ki vreman trakas ou, i vreman, vreman ou konnen ki sa i pa byen, ou al war li enn fwa, ou al war li en dezyenm fwa ankor. Ou konpran? Fodre toultan ou pe fer li ziska ler ou dir avek ou partner, look here, sa ki mon pe obzerve la, i annan en lanpler nasyonal. I nepli en keksoz en distrik. I annan en keksoz nasyonal. Ki mannyer nou deal avek? Then you go outside. Konpran? Fodre toultan, akoz sa voter la, i bezwen osi non selman annan trust dan Election Commission, me i bezwen annan trust lo ARID, i bezwen annan trust lo CDWS, konman lorganizasyon ki annan lizye lo sa ki pe arive dan pei. Konpran? E personn pa santi ki Moses i ganny apele par lot, e ou ganny apele par lot. Non, non. Zot pa dan sa game, zot. So sa i mon advice, mon advice senser, ki mannyer nou bezwen kapab fer sa travay. In profit sa lokazyon pour rapel zot ki zot rol dan prosesis eleksyon. Prezidan Faure in koz lo bann valer kle dan lobzervasyon eleksyon ki dan Sart Commonwealth, tel ki lademokrasi, lalwa, drwa imen, latransparans, parmi lezot ankor. Reprezantan ARID e CDWS i dir ki sa sesyon pou ed zot pli byen desarz zot responsabilite dan zot misyon. Mon'n war li tre enteresan e tre anrisisan, sa ki ansyen Prezidan in partaz avek nou. Dayer son leksperyans atraver son lobzervasyon ki in fer dan diferan pei. E mon krwar in donn nou bann lide, konsey ki ava tre bon pour nou pei pandan sa prosen eleksyon zeneral. Former President in share son bann leksperyans e osi son konesans. E mon santi pour dir in anmenn bokou plis valer akoz an vi ki li in deza antet ladministrasyon, e la prezan i vwar li dan lot kote, kote en obzervater. So, in pli mye konpran ki vreman rol obzervater, e in kapab donn nou serten bann pti gidans, bann pti lenformasyon adisyonnel lo bann best practice ki bann lezot pei i annan. So, pour nou, in vreman enformativ. Pandan sa 3 dernyen lannen, ansyen Prezidan Faure in diriz delegasyon Commonwealth pour obzerv eleksyon dan kat pei, tel ki Sri Lanka e bann pti zil dan Karaib. I annan antou 28 mosyon ki mouvman Lavwa Seselwa in fini konmans travay lo la pour zot reprezantan table dan Lasanble Nasyonal si zot ganny elekte. Sa 28 mosyon i trouve dan manifesto sa parti politik e sete pandan zot premye konferans zeneral ki komite egzekitif sa mouvman ti prezant sa manifesto e slogan sa mouvman pour eleksyon sa lannen. Mouvman Lavwa Seselwa pe partisip selman dan eleksyon Lasanble Nasyonal an Septanm. Ti annan diferan pwen lo lazanda premye konferans zeneral mouvman Lavwa Seselwa. Parmi sete eleksyon nouvo komite egzekitif e nouvo dirizan sa parti politik ki ti anrezistre le 6 Out lannen pase. Me vi ki ti napa bokou dimoun ki ti asiste sa enn rankont, komite egzekitif aktyel ti selman prezant plizyer dokiman, tel ki konstitisyon e manifesto sa mouvman, e bidze ki zot pou bezwen sa lannen pour finans zot kanpanny politik. Apre bann prezantasyon, sa ki ti dan lasal ti kapab demann diferan kestyon lo sa mouvman. Mouvman Lavwa Seselwa pe partisip selman dan eleksyon Lasanble Nasyonal an Septanm sa lannen. Menm si ti napa bokou dimoun ki ti partisip dan sa enn konferans zeneral, komite egzekitif i konfidan ki zot pou ganny lakantite reprezantan neseser o nivo distrik pour kapab partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal. Lo kote turnout, mon krwar wi, nou annan en serten defi pour nou sirmonte, parski mon krwar nou bezwen, konman en zenn mouvman, en zenn parti, nou annan en kantite leson pour nou aprann nou osi. E mon krwar pour dir bann kestyon parey zour, timing, nou bezwen revwar how we go about doing this, parski mon krwar sa osi i annan en lenpak. Lo kote travay avek nou bann kandida pour Lasanble, yes, of course, nou pe an diskisyon avek plizyer dimoun. E fransman, i annan sa demann la deor, kot bokou dimoun i anvi vin devan. E zot pa ti asire how, ki mannyer zot pou antam sa prose pour zot vin devan. From ozordi ki nou pe al hit teren nou. Nou komite ki ti an plas, se en komite ki ti tranzitwar pour nou ariv la ozordi kot nou ete. Nou pe al antre dan nou bann diferan meeting kot nou pe al fer dan bann rezyon, kot nou pou zwenn bann dimoun. Nou ti'n prevwar dan nou konstitisyon kot nou annan sa ki nou apel the founding member. The founding member of sa mouvman, i annan sa pouvwar pour determine continuity. Setadir, dan sa ka la, si dizon nou pou proceed, alor nou pa neseserman ki nou bezwen fer en eleksyon, Alor, founding member i zis donn the go ahead that the existing committee, ki deza nou registered, ki deza la, nou kontinyen sa travay until the election, and then after the election, we move on to the next stage. Parmi bann nouvote ki sa parti i dir pe anmenn lo lasenn politik, se en manifesto ki deza annan 28 mosyon ki zot pou table si zot ganny elekte dan Lasanble Nasyonal. Sa bann mosyon i tous diferan size tel ki reform elektoral e zot osi anvi retabli konsey distrik oubyen district councils. Sa mouvman in osi koz lo kriter ki zot pou servi pou deside si en dimoun i kapab debout pou sa parti dan eleksyon e kod konportman e etik pou son bann manm. Desizyon pou partisip zis dan eleksyon Lasanble Nasyonal i enn ki Sekreter Zeneral sa parti, Dokter Barry Louis, i dir i fonde dan zot konviksyon pou annan en vre separasyon pouvwar dan pei e an menm tan asire ki Legzekitiv i desarz son responsabilite. An metan en dimoun dan Lasanble Nasyonal anba en parti ki annan li son komite santral, ki zot pran desizyon party line, i fer ki dimoun i vin pep, i vin trwazyenm dan sa formil. Akoz i vin parti, pei, akoz nou pe get lekonomi, the big picture. Apre, sa ki koul kot dimoun. Ek sa mouvman ki nou'n etabli, i lenvers. Komite parlmanter, se zot ki desid lo ki direksyon mosyon pou ale. Parti pa devret annan en oversight lo loperasyon en manm dan Lasanble Nasyonal. I devret annan oversight lo son conduct. Eski ou pe fer sa ki ou ti dir ou pou fer? Eski ou pe fer sa ki ou ti koz ek ou dimoun dan distrik ou pe fer? Eski ou pe konport ou dan en fason apropriye dan lakaz ki reprezant pep Seselwa? Slogan Mouvman Lavwa Seselwa pou eleksyon sa lannen i "En vot pour nou, i en vot pour ou". Konferans lapres Mouvman Lavwa Seselwa pou pase dan progranm News Extra demen swar. Lefe sanzman ki klima i annan lo nou sitiasyon delo dan pei i enn parmi en seri interview avek lapres ki PUC pe fer pou ede sansibiliz manm piblik lo son zefor kontinyel kot i konsern delo. Sa bann interview i form parti bann aktivite pou komemor Lazournen Mondyal Delo le 22 Mars. Zis apre ki lapli in tonbe, PUC in remarke ki lakantite delo ki zot in abitye gannyen dan larivyer i redwir bokou. Sa i parmi bann lefe ki sanzman klima i annan lo resours delo dan nou pei. Dapre dernyen rapor ki Climate Change ki ti fer, ki sa nouvo Sesel ki pou vini byento, tou nou lapli nou pou ganny li dan bann levennman ekstrenm. E sa ki fer, i pou donn nou bann sezon lasesres pli long e pli persistan. Akoz se ki sa volim delo ki nou pe ganny li a tou ansanm a en kour letan, nou teren, nou later pa pou ganny sans absorb sa delo pour li replenish sa water catchment. Lo kote PUC, letan nou pa ganny sa kantite delo from sa bann sours larivyer, nou bezwen switch over to desalinasyon konman en backup system. La fason kot i afekte nou. Nou pa ganny sa kantite delo from surface source, nou bezwen switch to desalinasyon. E parey ou konnen, desalinasyon i koute pour nou run. Nou annan en bi run desalinasyon en serten letan dan lannen, me pa dirasyon lannen antye. Pour kapab adapte avek sa kalite sanzman klima ki pe arive, PUC pe deza fer bann proze e anmenmtan konmans pran bann nouvo lapros. Pandan sa dernyen 10 an, PUC in entansifye son zefor pour devlop tou son bann lenfrastriktir delo dan pei. Sa i enkli envestisman dan bann sanzman bann vye tiyo ki zet laplipar nou delo dan nou rezo, fer konstri bann nouvo sistenm delo, rezervwar avek tretman, upgrade nou existing rezo delo network, fer li pli nef. E an plis ki sa, redwir nou nivo pert delo dan nou sistenm. Pour zot lenformasyon, nou fek commission en gro proze, one of our big project dan delo, se raising La Gogue Dam, ki pe donn nou 60 poursan son kapasite ki ti ete avan. Nou pe fer mye posib, tap bann nouvo larivyer ki nou pankor tap, ki nou pankor servi pour nou anmenn dan nou sistenm delo. Enn sa landrwa se Mare aux Cochons, lot se Anse Major. Nou'n fini fer proze lo la, e byento i pou vin an mars dan nou sistenm. PUC pou annan en seri aktivite pour komemor Lazournen Mondyal pour Delo, le 22 Mars. Zofisye relasyon piblik, medya e lezot reprezantan ki kominik lenformasyon avek piblik an ka en dezas avek diferan kous sosyete in partisip dan en latelye 3 zour sa semenn ki'n fek pase. Se Lofis Rediksyon Risk Dezas Nasyon Ini an kolaborasyon avek Komisyon Losean Endyen ek Divizyon Risk ek Dezas isi ki'n organiz sa latelye. Sa gro lafimen nwar ki nou ti pe vwar depi bomaten in konmans eklersi. En reportaz kot en zournalis pe donn lenformasyon lo en lensidan dife lo landfill. Pour kominik lenformasyon pli byen ler en dezas i arive, diferan lorganizasyon, zofisye relasyon piblik e profesyonnel medya ti partisip dan en latelye pour amelyor zot konpetans an term kominikasyon pour pli byen sansibiliz piblik. Nou annan nou bann dimoun dezabilite ki sourd, bann dimoun ki pa vwar kler, bann dimoun dezabilite ki annan dezabilite entelektyel. Mon kapab fer zot konn bann dimoun kle atraver bann asosyasyon ki zot kapab lyez avek pour fer sir ki sa bann group dimoun dan popilasyon zot pe anmas sa lenformasyon e osi pour zot konnen ki demann sa bann group dimoun spesifik. Bann dimoun ek special needs, bann dimoun ki pa war kler, bann dimoun ki lo sibstans. Sa latelye in ed nou pour konnen mannyer nou pou target zot, mannyer nou pou adres sa bann group dimoun ki zot, ler nou pe pas sa lenformasyon lo televizyon, lo radyo, lo bann social media pages, sa lenformasyon pa pe ariv kot zot. Pandan sa latelye, sa bann partisipan ti aprann ki mannyer pour anrisi partenarya ant bann diferan lorganizasyon relye ek dezas. Sa pour asire ki tou kous lasosyete i ganny akse ek lenformasyon. The idea is to convene media practitioners, DR practitioners, and other authorities concerned by disaster risk reduction to build trust between them and improve risk communication. You can have the most efficient policies. If you don't communicate the risks to the population and make them act on it, it won't be as impactful as it should be. Zofisye Senior Zesyon Risk, Jade Landry, in fer resorti ki sa latelye pou ede pour kominik lenformasyon ki korek avek lakominote. Nou remove false information ouswa misinformation dan lakominote e ki an menm tan nou build en kolaborasyon avek medya ki prezan la lenformasyon i pas pli vit, espesyalman dan letan emergency. E reelman, plizoumwen nou ti anvi kolaborasyon medya ansanm avek bann public relation officers, ki la nou konmans move into a proactive measure, ki nou konmans partaz lenformasyon, nou edik nou popilasyon in terms of risk ek hazards dan Sesel. Osi pandan sa latelye, ti annan reprezantan Komisyon Medya, Tessa Anderson. In fer resorti ki bann zournalis i mank serten kapasite pour partaz lenformasyon an ka en dezas, malgre ki bokou latelye in fer. Dan dezas, i annan serten lenformasyon ki sorti en serten ler, i annan serten group dimoun an partikilye ki ganny kontakte dan serten moman kot lenformasyon i ganny sorti. E i annan serten fason ki ou kominik sa bann lenformasyon. Ou pa zis anons sa bann lenformasyon akoz i sansib, e i annan gran posibilite ki i fer dimoun panik. So, ou bezwen annan sa bann skills pour ou kapab formil byen ou mesaz, pour ou kapab ganny dimoun pour mobiliz lafason ki zot sipoze ganny mobilize. Osi, i annan bann diferan antite, i annan lasante, i annan lapolis, DRMD li menm li. E i annan diferan fason ki ou kominik ek sa bann dimoun akoz sakenn i annan son rol. Apard ki partaz lenformasyon, i osi enportan ki profesyonnel medya i konsyan zot lasante mantal ek fizik pandan en dezas. Servis prizon in konfirmen ki Windsor Solano Telemaque, ki ti'n sove dan prizon Montagne Posée, in ganny trouve e arete Montagne Posée. I dir ki sa kondannen ti deswit ganny met an detansyon e pe pas atraver bann prosedir neseser. Servis prizon i dir lanket pe fer pour determinen ki mannyer sa prizonnyen in kapab sove pour asire ki sa bann lensidan kot prizonnyen i sove pa ariv ankor. Demen i Lazournen Enternasyonal pour Travay Sosyal e pour sa lokazyon, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, in koz lo lenportans sa lazournen e in eksprim son rekonesans pour tou dimoun ki fer travay sosyal. Prezidan Ramkalawan in fer remarke ki Lazournen Mondyal Travay Sosyal i met lanfaz lo lenportans pran swen e respe atraver zenerasyon pour batir en sosyete for, soutenir lanvironnman e partaz lasazes pour en meyer lavenir. I azoute ki Lazournen Travay Sosyal i en zour byen enportan pour bann travayer sosyal sansibiliz plis dimoun lo zot kontribisyon anver bann endividi, lafanmir e lasosyete an zeneral. Mesaz Prezidan i kontinyen an dizan ki ozordi nou montre nou rekonesans anver bann travayer sosyal pour zot langazman pour anmenn sanzman sosyal pozitiv, ed bann endividi tou laz pour prospere e vin bann defanser pour bann ki'n perdi zot lavwa. E Prezidan i dir ki gouvernman Sesel, atraver Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal, pou kontinyen ekout bann travayer sosyal e konsider bann polisi pour ankouraze e fer keksoz pour zot. De son kote, Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, in koz lo lenportans sa relasyon pros ant dimoun aze ek bann zenn. Minis i dir ki bann travayer sosyal i bezwen led lasosyete pour zot kapab fer en louvraz efektiv. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal ti fer remarke dan son mesaz ki solidarite ant zenn ek dimoun aze i kle, avek lasazes bann dimoun aze e lenerzi bann zenn ki anmenn progre. Minis ti kontinyen an dizan ki bann travayer sosyal i esansyel pour redwir divizyon, promot dyalog e kree sosyete enklisiv ki priyoritiz byennet tou dimoun, nenport ki laz. Depi zanfan ziska dimoun aze, nou tou nou partaz sa nesesite pour sekirite, dinyite e loportinite pour epanouir. Me selman bann travayer sosyal pa kapab fer sa zot tousel. Konman en sosyete, nou bezwen fer plis pour ranforsi bann sistenm ki permet travayer sosyal desarz zot misyon efektivman. E Minis Francourt in remersi bann travayer sosyal pour zot devouman, konpasyon e langazman sanses pour fer sosyete Seselwa meyer. Bann stilis Seselwa pe ganny loportinite swiv en masterclass spesyal lo ki mannyer zot kapab met leritaz dan zot kreasyon. Sa i pandan en latelye ki pe fer kot ICCS ki Lazans Kreativ Sesel in organize. I en latelye ki'n konmanse depi ozordi e pou ale ziska le 22 Mars. Tou le lannen i annan bann lasemenn lanmod ki organize isi Sesel, e i osi annan Fon Lanmar pandan Festival Kreol, kot bann stilis i montre zot kreativite atraver diferan labiyman ki zot kree. Pour fer ki bann stilis Seselwa i kapab ganny plis konnesans pour bann nouvo stil, Lazans Kreativ Sesel pe organiz en masterclass spesyal. Sa pou ede gid zot lo ki mannyer pou anmenn plis larmoni ant leritaz e stil. Bann stilis lokal pou devlop zot kreasyon baze lo leritaz e fer li vivab komersyalman. I pou osi ed zot devlop bann koleksyon labiyman baze lo leritaz Afriken, an preparasyon pour Fet Afrik ek lezot loportinite lokal ek enternasyonal. Direkter Egzekitif kot Lazans Kreativ Sesel, Emmanuel Doffe, i koz lo sa topik. Bi sa workshop se ki nou anvi promot en lot laspe lendistri kreatif dan Sesel. Nou'n fer avek lar, nou'n fer avek lanmizik, la nou'n fer avek fashion. Me osi avek en bi presi, se ki donn bann designer en sans pour zot upgrade zot level, akoz nou pe run en masterclass. E apre, servi sa bann costume ki ganny design pour nou fer Se Chik Afrik. E son lot konponan se pour fer Festival Kreol avek en bi pour al an deor Sesel, petet Mozambique Fashion Festival oubyen Africa Celebrate. Bann partisipan pou ganny sans met an pratik zot konesans kot zot pou prepar de lenz pour konkour Se Chik Dafrik le 25 Me pour komemor Lazournen Lafrik. Se Araba Hackman, en stilis Britanik ki baze Bali, ki pe diriz sa latelye kot i pou gid 15 a 25 stilis Seselwa. Today we're looking at textiles and we'll do a little workshop in the afternoon on beading techniques, and tomorrow we will look at designing for the Creole Festival as well. And in between, just giving, like, all the industry, like, tidbits and things like that, and on, you know, guidance for producing commercially viable products and being on the stage. We're using use of traditional fabrics through symbolism. The passion and the desire is there. The industry is being built, but the support is not quite yet together. There are so many missing parts, and we just have to work to keep up the momentum and to bring everything together, because fashion or a fashion industry isn't created by one or two people. It's thousands, millions of people. It's a billion-dollar worldwide industry. Araba Hackman pe swete ki bann progranm parey pou kontinyen avek plis sipor pour bann stilis vin pli konfidan dan sa domenn. Lasanble Nasyonal demen pou konmans avek en Private Notice Question, PNQ, ki dirizan lopozisyon pe anmennen, se sa i Msye Sebastien Pillay. Kestyon pour minis ki responsab pour later ek lakaz, Billy Rangasamy. Msye Pillay i dir ki i annan rapor ki later ki ti'n lease avek Maya Resort in ganny vann avek en nouvo devloper. Dirizan lopozisyon pe demann detrwa kestyon lo sa size e pou osi annan question time. Mersi pour swiv sa enn bilten e bonswar.